Ka-Solid North, agsarsara kayo kadi iti may nayo na Christmas decoration a pangarkos iti pagtaengan, kadwenda ka bisitaen ti maysa kadagiti pagaramidan ti parol iti probinsya. Mako na sorpresa para kadagiti saan pa makaammo nga iti unega mismo iti Ilocos Norte Provincial Jail wenno INPJ iti pakararamidan digiti sumagmamano a parol a makita iti aglawlaw bayat iti Christmas season. Bulan pay laeng ti Oktobre nga makumikumen digiti persons deprived of liberty wenno PDL ti panagaramid kadagitoy. Maysa ni Mark, saan nang agpaypay so anagan kadagiti agar-aramid ti parol. Natawid na iti talento na kadagiti imuna a PDL iti INPJ. Takdil nga tulong kanyami dito, lalo kanyami nga datoy, livelihood. Makatulong kang pamilya mi tarwar. At least da mayawa mi no may dumalo kanyami sir. Tapno anda marik na nga da kami sir pabigat. Da dalat kami ited mi mayawa oro sang kabasit lang sir. Napintas pa di apo ta may kanda pa iti GCTA nga kunada ka digita sursurwan da ka digita unskilled ket ten nagtong skilled dan to meten apo nga may patpatawid ti sabal-sabali nga sombre ka balot pa. Kuna ni Mark kaya ti tallo a PDL iti agaramid ti 50 a parol iti uneg ti maysa nga aldaw. Balik si dayto iti pamastekan na iti baet iti kaadda na iti uneg ti pagbaludan. Kunana dakkel pay a pakaliwliwan na iti panagramid kadagitoy. Dati isu na driver ti truck ken kunana sipud pa iti kaadda na ditoy nasarakan na ti misyon na ti biag. Adon digiti nagbaliw ken kuana ken adon digiti banag a nasursuro na. So ano't nag-value kanya sir si manipod iti simbek kayo dito? Ado sir, sursurok ti nagbasbasa Biblia kada ado sir. Nabalbaliw nga namin pinsan ti diri sir. So somehow sir makunayo ka di nga napintas mit laing dito agun daway nga nakastek kay dito kasi ado dagiti nasusurong ado dagiti nabalbaliwan ka. Un sir, talaga. Di ko nga naman muna po Diyos sir. Okay, so tunurong markan sir ano ti excited ka nga umunang obra? Ti umunan to sir. Tulungan ko pamilya sir kasi takdil ti kuada kanina ako sir. Sumaruno sir. Takdil sublianan ti naglablabasan sir. Para ken ni Mark, dagiti parol ket saan laing agagangay abisti. Agserbi dayto a pamalagip nga iti laksid a nakapupok isu na iti uneg ti nangangato a pader. Aday tinamnaman na ken dagiti pada na a PDL nga agbalbaliw. Makunaanas ken pagserbyanda ti pannusa gapu iti naramidan da nagbasulan. Ngem no kabailan da iti agbabawi, sumagmamano kadakwada iti adapay laing gundaway da nga agsublimanen iti komunidad. Kunamit ti INPJ ang makatulong digiti programa iti gobyerno tapnon maadaan digiti PDL ti rason nga agbalbaliw. Pinas iti pinag-support deti administration ni Honorable Cecilia Araneta Marcos apo very anisuna kanayon na damdamagin no nati masapsapol digiti inmates te ket kanayon met nga mangted iso na ti programa para kadagwada. Mark Magdirila, Balitang Solid North.